Ric, pa kje se ne bi šli pelat? Ja znaš da je Maško prišel? Kjer? Lojzan? Da, prišel je iz Amerike. Pa kaj ni on već umrl? On je še fant. Sam je? Sam, da. Ne bi vgonila da do jutra vganjaš. Kdo je prišel iz Amerike? Kdo? Lojzan Maškutov. Zdaj si čo pred zimoj še vrt prekopat, a do pomladi si čo kero naj, pa naj ukopa. Bog me je pričaj, moj pokojne Jožino, da ja nisam gladna ljudska zemlja. Moče, ali čo ta ja okoli vuh pržga da boš vtihnula. Lojs, unese mane. Koga je pa tebe briga, kje se je sončip, koliko sem to jaz kupila, nje moje? Boga vraga, bečeš kokoš jena. Ja sam skrbna, delavna. Ja bi znala sakaj narediti iz tvojega grunta. Na moh nič, ne dam. I še nisni damoh pršel, već bi rada moj denar štele. Pa bi se mi dva lahko malo i drugač zmenile. Ja sam zato. Dobra je, dobra. Ima dobro ritaj gornji štuk ni slab. Tista Mara pa tista Pepa skozi neki jezike otresata o meni. Da nimajo zakaj nebe. Pa kaj se ona okule tebe ahta? Za $1 bi se novi gazetova s kabino kupila. Sedi se nikaj me pritiskat s tih zskih. Zdaj poješ kot škarjanček, kar žgoliš. Ja ga ponota. Lojzina, Bogdaj, baš je lep dan, a? Vaš je bil, dok nis vas tri zagledal. Ajde.